mae Jad a fi wedi teithio'n bell heddi. Ni wedi dod yr holl ffordd i gydweli i Ysgol Gymraeg Gwenllian. Ie, achos mae'r FAW ar daith special heddi yn teithio rownd yr ysgolion i ddathlu'r ffaith bod Cymru wedi cyrraedd yr Ewros. Come on, Ginot! Come on! Ei, a fi wedi clywed bod y cwpan yma heddi. Be, ti fewn i'r ysgol? Ti'n credu ni gyffrodd e? Ti'n meddwl? Fi'n mynd nawr, de. Go on, e. Off ni. Ni yn y neuadd, yn yr ysgol, a tu ôl ni, mae'r plant yn cael gweld y tlws. Mae'n rhaid fan eich Cadi, fi'n cyffwrdd fe. Ti'n mynd cael, Jed? Fi ma dy Owain, sy'n gweithio i'r FAW. Diolch am wneud y daith yma, fi'n siŵr mae fe'n rili bwysig. Beth yw'r nod i ti am wneud y daith yma? Dim pro, mae'n gret. Mae tîm yn Ewrod ni yn yr Ewros tro gyntaf eriod yn unrhyw finals. A ni jyst mae'n pob plant Gros Gymru gwybod am y tournament a mae'r tlws da ni yma heddi. Ni'n mynd â fe draws Cymru, so pob plentyn yng Nghymru allu cael ei ysbrydoli gan y tîm a gan y tournament hefyd. Ie, mae hwnna'n ffantastig. Mae'n credu mae hwnna yn ysbrydoli nhw. Mae'n ysbrydoli fi eisiau cyffwrdd e. Fes hawl i fi cyffwrdd e? Hoffai dweud ie, ond fi'n credu felly pobl ni weith am fyllin o'r stwr i ti. Da! Mae cwbl o disgyblion o ddosbarth gwahanol yn dod mewn. A ti'n gwybod be? Fi'n ffansi gael chat bach dyn nhw. Ni fan hyn gyda rai o merched blwyddyn 3. Beth mae'n nhw ti? Alexia. Alexia? Erin. Erin? A Glesni. A Glesni. Gai jyst dweud, maen nhw yma achos maen nhw'n licio siarad. Pob sôn. Fel ti, Cadi. Ymlaen wir? O, da iawn. Hei, farched, pa mor gyffroes i chi bod yr FAW yn dod i Ysgol Gymraeg Gwenllian? Really cyffroes. Fi'n watcho. O, go on. Wow, pedwar. So, fi wedi cael gafel ar pêl-drod arbennig fan hyn, ond ni siarad mwy. Miss Morgan yma, miss. Siwmai. So, pa mae'r pêl yma mor special? Wel, o ran llais y plentyn, beth sylwon ni fel ysgol, doedd y merched, doedd ddim hyder dyn nhw o gwbl o ran chwarae pêl-drod, doedd nhw ddim eisiau ran amseroedd chwarae. Felly, dath cwrs arbennig gyda Disney a UEFA wedi cyfuno dau gilydd. A felly, ath staff o ysgolion cynradd i'r cwrs. Ni wedi cael sach o beli gyda nhw gwerth 400 punt. Waw! Felly, mae hwnna nawr i ferched 8 a ni'n dechrau clybiau pêl-droed dim ond i nhw. Fe bod ni'n gallu codi'r hyder a gobeithio fyddan nhw wedyn ni eisiau symud ymlaen a cyfuno wedyn ni gyda ymwelodi gyda clybiau wedyn ni eraill yn y gymuned. Waw, arbennig, hyfryd. Diolch yn fawr. Ydych chi'n chwarae unrhyw pêl-droed o gwbl? Na. Oce, wel, sych chi yn chwarae pêl-droed? Rhowch eich hun yn y sefyllfa yma. Ie. Chi chwarae pêl-droed i Gymru, oce? Na de. A chi di sgorio y gôl fuddigol sy'n mynd â chi I ennill Euros. I ennill Euros. I ennill yr Euros. Ennill Euros. Pa fath o ddathliad, celebration byddwch chi'n neud? Go on, Glesni. Mae yna cwpl o gemau yng Nghymru, yn Caerdydd ac Abertawe yn dod lan cyn yr Euros. Ti sôn bach am hynna? Ie, mae'r tîm yn ware yn Caerdydd, nos Wener, 3 o Ebrill, a wedyn yn Abertawe a'r nos fawr 3 o Fehefin. Felly, gem erbyn Denmark, gem erbyn Eidal. Doi prawf rili anodd, yeah. Bydd lot o dorf yn cefnogi'r tîm cyn i ni mas i'r Swister wedyn ni. Twymo lan ar gyfer y cystadlaethau fe. Ni am gefnogi tîm Merched Cymru'r holl ffordd. Cymru! Wel, Jed, gathen ni ddim cyffwrdd y tlws yn y diwedd. Na, ond gobeithio bydd tîm pêl-drod y menwod yn cael cyffwrdd hwn. Nawr te. Nawr te. Na chi link. Ie, pob lwc i tîm Merched Cymru yn yr Euros. Chi'n gwneud hwn, farched. Come on, menwod, ond tan tro nesa. Ta-ra! Right, fi wedi ffindo hwn ar y llawr, oce? Falle wneud hwn gael fi i gyffwrdd ar tlws. Go on, quick. Ti'n neud? Fi o'r FAW. Cod Owen, ra. Sorry. Mae'r jig lan.